Бу наһаа үчүгэй оҕотун уруһуйун бу, бу туһунан кэпсиигин Мария. Бу бу оҕо көмүскэлин күнүгэр наһаа үчүгэй племянницабынан конкурс тэрийбиппит. Оҕо уруһуйун тилиннэрии диэн туох сыаллаах. Онно мин подписчиктарым оҕолорун уруһуйдарын ыыталаабыттара. Дьэ, номнуо иһин добо чуонта тахсар уруһуй киирбитэ. Онтон биһи дьэ самай-самай биир уруһуй талыахтаах этибит. Онон бу фетр нөҥүнэн оонньуур курдук тилиннэрэн оживить рисунок диэн сыаллаах суруктаах. Потому что мин оҕобун кытары оннук үлэлии сылдьыппыт. Икки уолум, улахан уолум уруһуйдаабыта. Несуществующие животные не методика бар диһеп. Онтон кыра оҕобунаан талбыппыт материалбытын дьэ онно бары бииргэ тигэммит наһаа үчүгэй этэ. Ол төрөппүттэргэ оннук сүбэлиэм этэ. Наһаа үчүгэй проект буолбута. Кыйылаа кэм бадахпыт олин үс уруһуйу талбыппыт. Ону бэйэҕит оҥордугут. Бэйэм, мин бэйэм биир уруһуй талбытым, племянница биир уруһуй уонна көрөөччүлэрбит зрительскай симпатия курдук үс үс уруһуй талбыттара. Көстөн аастылар. Дэрэ. Сөп. Ну, кинигэлэрбин кэпсээтэхпинэ, билигин чэ, ин уже бэйэм оҕобуттан саҕалаан уже племянниктарбар тигэр буолбутум, онтон сыыйа-баайа подарок курдук дьүөгэлэрим оҕолоругар. Онтон чэ кыралаан Манна оҕо моториката холобура хайдар Оҕо моториката, мелкая моториката, логическое мышлениета, пространственное мышлениета, пенсионное хватаниета, бу маннык барыта биирдии страница хаста задание Маны төһө өрө оҥороҕунуй Мария? Оттон Бириэмэ кэмилары. Биэс күн биир нэдиэлэ индиэххэ. Биир нэдиэлэ курдук. Аа, үчүгэйдик көрүҥүтүй маны хас биирди. Мин кыыспар эмиэ маннык уруут оҥорбутум ээ. Материал сыыһыттан. Маннык эмиэ олус сөбү. Бириҥээҥи лыдьа сылдьабыт. Дьиэттэн киһи бэйэтэ материал булуон сөп. Биир эмиэ элбэх маҕаһыыннарга элбэх баай материаллара тыыллар. Ыстар, туллар, барта. Бу манна основной бу липучка, самый о сөбүлээн оонньуур, манна тугар кистиэххэ сөп. Холор кулгаах тугу куба кулгаах хамсыыр. Тугу иһиирий да холобура. Бу ойуур кыыллара иккиэн. Онно манта үксүн резина гына Ээ, маннык диэ. Бүтэн хаалбат. Бүтэн хаалбатын курдук. Таттаҕына быстыбат. Быстыбат. Маны оҕо кириэн да сөп. Бу манна була холор бу хаам хөблүр бу страница манна дьэ олох кириллэбин. Аха, хас биирдии туга бу заданиета бу тус-туспа манан бу манна холоро куобах бар. Маннык кистэлэҥнээх. Арыйан көрөр сабар. Арыйан көрөр. Бу холоро молния эмиэ туора маар. Биирим аларааттан үөһэ, биирим үөһэттэн алара. Маннык эбитти, хардары таары эбит. Эмиэ маннык туох тардан оонньуур. Манна катайдаан оонньуур. Оҕо логикатын сайыннарар, мелкай моторикатын. Бу үс туохха араарабын. Олох кыра оҕо төрүөҕүттэн үс алта биир сааһыгар дылы иһэ. Бу кыччыгый оҕо олох совсем кыра оҕоҕо сөптөөх. Эһэ сөптөөх, то үс ииттэнин. Ол оонньуур тутар буолла даҕаны оонньотуохха сөп. Манна буоллааны холоро уже манна ыарахан дьи бу. Бу биирдириттэн балтарааларыттан үөһэ оҕолор сөп. Бу буоллааны олох биир саастарыгар дылы. Бу погремушкалаах. Бу шуршащий. Онно бу аттарын оҥороҕун да Мария? Аха, бу бу кыра оҕо били туох аха Тус бэйэлэригэр наһаа туттаран кэбиһэллэр, оҕо түһэрин кэбиһэр дьохолоро. Ону манна таҥастары иилэн бараннар. Ээ, бу манан илдьэҕин дии. Ээ, кэтик таҥаны бу ары. Бу бу манна өссө этиэхпин баҕарабын маннык заданиелаах бу кыра оҕолорго манан наһаа сөбүлүүллэр бу маннык гремелкалары. Суохха сөп. Свободный продажаҕа баалар. Ону бу Материалларгын хантан булаҕыный? Куоракка наһаа үчүгэй магазиннардар бааллар. Элбэх магазин бар. Чэ уонна Москваттан, Санкт-Петербургтан Тыы, онтон кастыйын. Олох качество диэн наһаа элбэх албын магазиннар баалар, онно мен били сертифицированный магазиннар. Онтон үһүспүт дьэ. Аха, үһүспүт буолаа бу көрдүгүт чи бу 10 да 10 сантиметрдаах кыра оҕоҕо көрөрүгэр били как раз харах темата ааста дии. Бу манна кыра оҕо хараҕын үлэ мээнэ-мээнэ ыһыллыбатыгар фиксируйдургар кыра размернаах сөптүбүт. Ону хорох төрөппүттэр сразу вперед улахан заказты хатыллар. Или итиге хатыллар. Кыра оҕо маны кыайан фиксируйдаабат. Ыһыллан хаалар. Бу буоллаҕына сүүрбэ да сүүрбэлээх, бу арыччы уже улахан оҕолорго. Бу хастаах оҕо диэни? Бу иккиттэн үөһэ. Иккиттэн үөһэ. Бу размера хим бир че балтараттан иэн буолуон сөп просто бу заданиета арыччы ыарахан пазл диэх олора. Илиитин иэн хайан сөптө. О бу тигиллелик. Бу бу туох тигиллелик бу. Тигиллелик. Заготовкам диэбит бу просто пример. Бэлэме бу буолар да? Бу оҕом оонньуура Бу планшет диэн буолар. Санкт-Петербурга үлэлиир Евгений Ершов диэн логопед авторскай үлэтэ. Выкройкаларын атыылыыр, доступный. Бу олох оҕом иккилээҕэр этэ дуу, балтараалааҕар. Иккилээҕэр тикпитим бу. Олох үттү Маҕаһын киэнин курдук дии. Карточка имбэтэ үлэ бэни үлэлээн бу маннык катайдыр оҕо. Чугастан көрдөрүөххэ. Бу колобок айаннаан иһэр куобакка кэллэ. Маны оҕобун кытта тэбистэн кэпсиибин холоробу колобок колобок сиэхпин баҕардым дьэ сахалыы. Онтон оны сүтэн хаалар эми. Онно бу бэйэм эми тардылаан оонньуур интириэһиргэ курдук Олус бэкке Онно манна саалга саалга кэлэн битэн хаалар. Саалга кэлэн битэн. Маны сиэти тиккан хоқ бар өссө даҕаны. Эн бэйэни даҕанан Мария. Мин бэйэм идэбинэн психологпын. Ээ, ол иһин даҕаны. Оҕо оҕо уйулҕатын баһы билэҕин. Аха, ол иһин бу кинигэлэрбэр игин ити төрөппүттэр тиктэрэллэригэр аан бастаан оҕолорун тустарын ыйытабын. Дьон красивый хартыына курдук тиктэрэ хатыр, ну тохтотоммун, оҕон тугу сөбүлүүрүт, ханнык оонньууру Бастаан сөбүлүүр. билиэххин наада. Оҕону хакааһынан эмиэ тигэҕин дии. Ото билигин уже бу хоббим. Олох редко метко. Чугас дьоҥҥор ини. Дьэ Мария, бүгүн биһиги көрөөччүлэрбитигэр мастер-класс көрдөрүөҕүн, онон күндү көрөөччүлэр дьэ төрөппүттэр болҕойон көрүн, блокноккутун ылын, сурунун диэн ыҥырабыт. Дьэрэ биһиэхэ туох нааданый? Так, бу маннык че материал фетр туох буоллаан чем арыт майгыныыр кытаанах соҕус. Бириэмэбит наһаа ыгым диэһэп, ол иһин түргэн маайдык боростой оонньуур илдьэ кэллим. Бу наһаа дьон сөбүлээн көрөр бэйэлэрэ да тигэл балыктар. Бу ми фетртан Бу ми фетртан. Ону туох бу эрдэ заготовкалаабытым. Манна уон устуукалар. Быһан бараҥын тигэр эбиккин да Аха, билигин дьэ көрдөрүөм. Бу маннык туохтаахпын мин маркер э сүтэр маркер хеп инчаттахха сүтэн хаалар. Онон бастаан выкройка э выкройканан ыстыһабыт. Өссө түөт мүнтэлээхпит, онон ыксаабакка наҕыллык. Аха, кэпсээн көрдөрүөххэ. Бу буоллаҕына оонньуур туга заданиета хаста буолун Мин сөбүлүүбүн элбэх заданиялаах оонньуурдар иһип. Биир оонньуур биир оонньуур элбэх тугу. Олор манна липучка да буотах те. Молния эмиэ бар. Ол иһин бу рыбкалар бар эмиэ иһин задание толкуйдаабытым. Олоро ахсаан буолуон сөп, 10 ахсааннаахтар дьиһеп. Сөп ахсаан. Көмөлөһөбүн да бу биир балыгын быһарга. Аха. Дьэрэ. Женя, маны оҥороччубун диэтин. Бу өттүнэн гыннын дии. Ман маннык оонньуур боростуой тигэргэ иһэр. Ол иһин обязательно швейная машинка им булбаккара илиинэн. Илиинэн. Э, илиинэн диэ. Уонна бу харахтара холоро манна люверстер диэннэр манна специальная установка надо. Ол иһин бу боростойдук киһиэхэ дьоҥҥо барытыгар бар скрепка аҕаллым. Маннык скрепка барытыгар бар. Ну маннык гынан тигиэххэ сөп. Боростой стежогунан. Но оҕо тардан ылбатын наадатыгар маны кыратык биллэр биллибэттик син бир Чимин дьиняхты тигеримитер бола манан фетрынан хабат э тухтан туттаран берем эти. Икки фетрга битер тугар ман тигеммин. Очо икки фетр мандык холбуубут ти. Холбуубут. Дьэрэ. Холбоон бараммыт. Нык кынан боростойдук стежуунан тигебит. Кытыытына мандык кынан тигебит. Чэ халыҥ болар ди. Ону холобура маннык сюжет диэххэ, темата диэххэ дии ону бэйэҥ ааҕан көрөн хайдах кэлэр эйиэхэ бу? Оҕо туһунан кэпсээтэхтэринэ, хайдара мин били киниэхэ сөптөөх идея тиийэн кэлэр. Оло иэйим киирэн наада. Оҕону полностью билиэхпин наада. Ол иһин аан бастаан төрөппүттэр хайдара тоҕо дьиктибээтик ыйытаҕын, иин дииллэр ону Соһуйаллар. Соһуйаллар. Ол да тигин даҕаны бартын бэйэҕит хайдах гынаргытынан ону өйдөтөн биэрэбин. Бу оҕоҕо сөптөөх буолуохта оҕо иҥиримтиэ буолуох иҥириниэх иҥириниэхтээх бастакы же көрүүтүттэн холобур кини сөбүлүүр оонньуурун көрдөҕүнэ будан интириэһиргиир буоллаҕа олор оонньуу туох бу кинигэбитигэр манныкча не хараҕын тигэбит аха чөр булар буолан. Күндү көрөөччүлэртэн хойутаан халбамы пулахатына ханаатын түһэрмэн биһиги биэрибит хатылааһына үс часта үс час Үс частан хатыланар биһиги биэриибит оннотон интернет ситимигэр тахсыаҕа онон хайаан даҕаны бу бүгүҥҥү биэриини көрүҥ олус элбэх туһалаах сүбэлэр кэпсэтилиннилэр ол курдук дьэ онколог быраас харах бырааһа уролог уонна ханнык быраастар этэй Элбэх, олус элбэх. Гериатр быраастар биһиэхэ быһа сибээскэ тахсанна бэйэлэрин сүбэлэрин биэрдилэр. Онон хайаан даҕаны бу биэриини көтүппэххэ көрөөрүм. Сарсын буллаҕына Максим Спиридоновна Айта Константинова бүгүн биэрини ыытыахтара хас үлэ күнүн ахсын 9 час 15 мүнөттэн 11-ге дылы эһиэхэ олус туһалаах сүбэлэри күн ахсын кэпсиибит. Онон биһигинтэ өрүү бииргэ болуон. Бу хин өр буолла хэ. Өйдөннө дии. Манныкынан Чэтинник тигэбит, онтон дьэ хайдах Дьэ удочкабыт самый көрдөрүөхпүн баҕарбытым. Бу удочка буола любой магнит тиэпкин необходимо түгүрүк магниттар баар буолар. Мен буола маннык кнопочный магнит ылдым. Ини арыча күүстээх. Ону бу эрдэ эмэ тикпитим. Иһигэр буолна бу маннык Оны маннык туттарынлабыт. Аха, бу манна олох ыгым хаалла дииллэр. Бу манна буоллана иһигэр манан туттаран баран манан туттардаххына бу манан тардан Дьиннээх рыбалка курдук буолан тахсар. Оҕо холор маннык таттарамын. Олус үчүгэйди. Аник балыктыыллар. Уонна бу өссө бу харахтар өссө бу бу да скрепка да буоллун. Уган маннык шнурга били бачинка баайытыгар үөрэтиэх Дьэ, Мария, махтанабыт эйиэхэ болус туһалаах көрдөрүүн, иһитиннэриин иһин. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Аныска эфиргэ көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.